Doctor consult lou a nangman antibiotic lou nakichoh a naneh ji em? Antibiotic natoh dan helou a nangman namacham a naneh ji em? Antibiotic naneh sunga neh le neh lou nakop ji em? Antibiotic hi naneh teng dose lhinglou a naneh ji em? Hiche hin natahsa sunga um bacteria ho chu drugs resistance asodoh thei ahi. Antibiotic resistance kichat umtah ahi. Viewer ho, tunlai hi antibiotic neh ding dan ana sei hiute. Antibiotic hi scientific in antimicrobial jong akitin ahi. Antibiotic hi tahsa a hung um bacteria, virus, fungi chule parasite natna ho thana dinga lou kisem doh chu ahi. Leiset chunga ahoi ho hi ahung hoimo teng le boi dehset e, ti chu het kit angai in ahi. Buhse khosih ho natna neocha cha ho ahi. Antibiotic hi neh lou natei ding gel ding ahi. Eiho hin antibiotic pharmacy a chang ni chang thum ikichoh jiuvin, ine jiuve. Natna hit chu ahung nana, ahung lhahsam thim ahile, ihung dam thim teng ule, lou kiti chu nejom louvin inga ji tauve. Doctor hon prescribe abol jiu ho jong ine jou man ji pouvin, abang kah in kijoma dose ne ji lou ahin geldoh phat phat le ne ji jong ium jiuvin ahi. Doctor in napeh antibiotic chu naneh ngal ahile, ajih dungjui in time to time dose lhing in ne teitei in. Doctor in napeh antibiotic chu iham khat tia allergic nanei a, nakitopi lou kha a, vun thah, tibol, loso, lungvai, thabei nanei kha le doctor toh kiheto in lang, adang khat kijihsah kit in, nangman namacham in lou neh chu mo ngah hih in. Antibiotic lou hat ahi jeh in allergic nei jong aum ji nai. Antibiotic lou naneh them lou, naneh poche kha a, hiche naneh sunga bacteria, virus, fungi, parasite hung kithah doh doh a hung um ho chu akit teng le adeh a antibiotic naneh pa chun apum tha jou lou ding, apum jo jou lou ding. Hichu drugs resistant or antibiotic resistant kiti chu ahi. Chithat dia chu antibiotic dang hattah naneh ding, anikho jong hung lut ding, navangphat le nadam ding, navangset le naboi ding ahi nalai e. India sunga antibiotic resistant hi mihem akhang tultul in ahi. Adeh in COVID-19 jou hin antibiotic resistant hi doctor ho seidan in atam chom lheh tan ahi. Hiche ipi jeh ham, COVID laiya adeh in, COVID laiya mi tampi in kivenna dia azithromycin hi a in cheh a, akikoi a, atahsa ahung nopmo le chang khat chang ni aga neh paipai jeh u khu hiding dan ahi. Antibiotic tamtah um jongle chini in akikhen e. Beta lactam antibiotic, non lactam antibiotic aumin ahi. Chule antibiotic hi bacteria thana ding jong aumin, bacteria virus grow akhanna ding tuhtangna jong aumin ahi. Resistant toh kisamkaina a ahahsatna hung lhung thei ho. Akhatna, resistant jeh a nomtah a natna hit ho vahle thei. Anina, resistant chun mipi lah a natna hit ahom jah thei in ahi. Resistant hin sum le pai kijanna asulut tam cheh in ahi. Resistant khat, mihem khat in antibiotic aneh a resistant hi a, hiche resistant nu chunga bacteria ho chu mi khat chunga lutna hijongle chong jong chu jan hah ahi. Hiche ipi jeh a resistant um ham iti ahile, DNA a structure, cell structure ho hung kikhel kan, change ahung um kan, hiche kah a jongle khun aum nom in, lou achang ji poi, chule anina chule drugs related factor. Lou chu factory a pat a quality hoilou kha jeh ham, lou factory a hung kisem ho chu ahoi kha lou jeh ham. Anina, patient related jeh ham, patient in prescribe dungjui a aneh lou ham, ole akah lah nelou a um ji ham. Aman antibiotic lou chu akichoh a, aman amacham a aneh ham? Athumna, prescribe related jeh ham? Dose lhinglou ham, ahi ding sanga lhomjo neh jeh ham? Prescribe kibol kha jeh ham? Iti ho hi ahin ahi. Antibiotic resistant chu superbug tin scientist hon aminsah uvin ahi. Hiche superbug kiti chu antibiotic lou khat chu ineh a, bacteria virus ho chu ahung thi lou a, hiche thi jou lou a, ahung damdoh kit na, hiche thahat tah pa khu, thahat tah pa, antibiotic meimei hon ajo talou, hiche ho jong khu, hiche ho khu superbug tia hi aminsah uvin ahi. Tun lhah a, hiche antibiotic neh ding dan, neh ahoilou le aphatmo dan, ahoilou dan isei nau hi, hichan hin ana chai utin. Antibiotic resistant chu superbug tin jong scientist hon aminsah uvin ahi. Hiche superbug hi antibiotic ineh a, ineh tohmo jeh a, ineh hoilou jeh a, neh ding dol a ineh lou jeh a, hiche antibiotic hon athalal uva, antibiotic hon athalal a kona hung hingdoh ho chu, hiche bacteria virus ho chu ahat ahat, antibiotic neocha cha hon, antibiotic meimei hon jou talou. Ahi chongle mi jong ichan ham khat a thina chan gei jong lhut thei ahin, hijeh a hi antibiotic neh ding dan hi lhasam pen hijongle kahet khamkham a, kanampi ho kahin hil hin, hiche hi ana ngai uvin lang, hiche hi aloupi dan, antibiotic loupi dan, hiche ngai jouse nahet diuvin, chule namo bol bol talou diuvin temna kahin nei in ahi, kakipah e, mangpha.